Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Светлана Геннадьевна, тани тӥледлы книга ваим. Война сярысь. Умой, туж умой, милям акция ялэмын. Наталья Денисова но Августа Лекомцева асьсэос но марзэ созэ валатэк буккроссинг ӧре пыризы. Сыӵе акцие ялӥз гуртысьтызы лыдӟиськонниын ужась Светлана Вахрушева. Адямиос лыкто, мукетъёсызлы шуыса лыдӟыны книга ваё. Шаркан ёросысь Карсашурысь библиотекаын акция ожгар темаен герӟаськемын. «По следам воинской истории» нимаське со. Трос луэ ни чемоданамы книгаосмы. Тырмоз ни скоро. Тани татын милям люкамын Константин Симоновлэн быдэс сборникез. Милям таӵе книгамы библиотекамы ноку но ӧй вал. Мукет авторъёслэн но книгаоссы уно люкаськизы ини та чемоданэ. Гуртоос мылокыдо пырисько ужрадэ. Нимысьтыз вераны луоз чемодан сярысь но. Со Гондырвай гуртысь Маиса Степановалэн семьяезлэн сӥлы карон арбериез, реликвиез луэ. Со чемоданэз луэ папаезлэн. Со нырысь служить каре войналэсь азьло флотын, собере со бертэ гуртаз, 41-тӥ арын война кутскыса, сое войнае басьто, чемоданэныз со уг кошкы войнае, со гуртаз кыле. И вот, как реликвия семьи, Маиса Ивановна сое возе. Но мыным туж интересно потӥз. Папаез солэн кулэмын, быремын 43-тӥ арын. 75 ар тырме туэ Быдӟым ож йылпумъяськем дырысен. Но али ке но вань на пӧламы со кышкыт аръёсты тодӥсьёс, ожен герӟаськем адямиос. Тани та кышномуртъёс но книгаосъя гинэ ожмаськон сярысь тодэмын ӧвӧл. Соослэн анай-атайёссы пыриськизы. Мама Березина Мария Игнатьевна. Со медучилищеез быдтыса, соосты чисто призвать каремын вал, медработникъёсты, войнае. И со госпитальын ужамын. Туж секыт дыръёссэ вера, доноръёс но, пе, луиськом вал для тяжелораненых. Милям тани папашечка милям трос воевать карыса вуттыны со, ну, бертӥз раненой, одӥг синмыз каремын вал, пал син озьы ик улӥз со. Туннэ Наталья Денисова но Августа Лекомцева лыдӟиськонниысь буш кин ӧз кошке. Быдӟым Атыкай ож сярысь одно ик выльзэ тодозы быръем книгаосысьтызы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».